Hi All India Radio Kohima, kang 2021, tsüdi sümsümcho 22, kudinge nyangnyü bikya, retse 5, reza 25 chide, ihsa Sangtamrü thapche tikehre, yusi chora atsala anar, akudi tungde yusi, India nü COVID-19 vaccine nyitsarü crore 1 khyang chanungla ako ngucho. Union Health Minister Mansukh Mandaviya nü India rükhu COVID-19 vaccine crore 1 chungcho amüdhe tsü khi ko film müzeh chacho lile. Ko Nagaland nü Police Commemoration Day nyümong amüdhe tsü police rütinü akang khakhuchi choba lümkeh müzeh mungcho. Yusi apüm atsi atsa. India rünü nü thingkeh thsacho te müchang, COVID vaccines crore 1 doses tsü nationwide vaccination drive boki ako ngunü chocho lile. President Ram Nath Kovind nü yanglih khu COVID vaccination doses crore 1 chocho la ako ngunü nü thingkeh chicho eba yocho. Vice President M Venkaiah Naidu nü frontline healthcare workers, scientists, vaccine külüpchehrü, central ko state governments tinü akang khakhuchicho müküp nguchichoba hiba nü thingkeh ako ngucho nengdang anengse chicho. Prime Minister Narendra Modi nü India rükhu vaccinations crore 1 khunü chungrocho nengdang kose chicho. Abinü doctors, nurses ko hiba nü thingkeh ako ngunung nengdang müküpnü trotacho shulüm abi akünyangcho changtacho. Abinü yanglih khu Indian scientist thimüsu zatenü zatechonü enterprises ko ayurüta anüku India crore 1 sangre chungsohcho tsü chungsohcho khyanglang abi akünyangcho changtacho. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio nü vaccination crore 1 chungcho khyanglang abi akünyang kose chicho. Tweet la Rio nü India rü nengdang akünyang bekhyah lile ko hitsü India rünü so mükhyah lümthingnü liba ako ngukoba changtacho. Chief Minister nü bekhyah ko akang khakhuchi chorang health workers apüm te akünyangcho changtacho ko hiba alümkeh ko anengkhong nengdang kose chicho. Union Health Minister Mansukh Mandaviya nü atang India rünü COVID-19 vaccine doses crore 1 chungcho amüdhe tsü khi khüdu müzeh chicho. Mandaviya nü sü audio visual film tsang Red Fort asi Delhi lanü müzeh khangthu chicho. Limih yola zehnü Nagaland sü atang Police Commemoration Day tsü police sipairütinü akang khakhuchicho nguchicho nengdang jingring chonü khyücho. Yanglih mükang police nguchila yarü khingkurü ko athrerü arüh tsü 37 hütsü yola Nagaland Police lanü COVID warriors, COVID chai chingkeh nguchide arüh thüre müya chakang hiba rümrüku akang tsirüti khyang yungpi mütungnü New Police Reserve Phesama Kohima la lümchehnü jingring chicho. Deputy Chief Minister Y Patton nü police nguchila yarüti ku müyurüti kehnungla akang chiye bekhyah khakhuchicho nguchicho nengdang anengse ko jingring chanung tsü atsalang eba yocho. Armed Forces tinü amunglang khiyu limit tsungtire hütsüte aro ayunglangnü yanglih tsangyangnungla police nü ihsa tsungtireba yocho. Nagaland Police nü arüh anguchinung tsü atsau lanü nguchinü royaleba changtacho. Patton nü Nagaland Police nü conventional using ko nyümkeh chaba khunü mütrayo nguchi yale ko public health yusi himülaba la anguchinung asi ko service providers tsü nguchinü royaleba yocho. Tsü hükümku police rü narcotic checkpoint khuzamala atsicho kadala gold hon crore 22.58 amilang si amingang rangcho nengdang anengse chicho ko tsü hükümku arüh nguchi atsauba lanü nguchicho nengdang anengse chanung rungnümnü yaleba changtacho. COVID-19 ko asü tikehrü police rü arüh thüre müyola asürü kukhi thüro khyang amüi atro lakh 10 tsü yangliza tsü hüküm khehlanü chacho. Ko nyingnü liba arüh kukhi keh tsü atsa yauba lanü amüi atro chanung eba müthisohcho. Cabinet-nü Central Government Employees ko pensioners ti khyang dearness relief yo dearness allowances, DA yo laki installment jünung lile. Müdhesohcho aichi Information and Broadcasting Minister Information and Broadcasting Minister Anurag Thakur-nü Central sahaküm nguchila yarü yo DA tsü tsichang 21 lanü tsichang 31 kekehjücho. Thakur-nü alake installment ti tsü hiba kang nengdang kyo wünung lile. Nagaland Legislative Assembly yo Speaker Sharankin Longkumer-nü asi throchehba S Keoshu Yimchunger 58 Shamator Chessore Assembly Constituency lanü throchehba khyang atang office yuchüm jücho. Hi All India Radio Station Kohima ko mütozah nührü yang yusi jüre. Nührünü hiba yusi tsü AIR Kohima yo YouTube channel lanü sü nyinung kohnung. State Council of Educational Research and Training, SCERT, Nagaland-nü private schools apüm nengdang academic session 2022 yo Nagaland Heritage Studies Series, MIL, classes khüdulanü keh ko Nagaland Heritage Studies Series, English version, classes müngalanü keh nengdang anguchinungti la throzeh jünung eba müdhesohcho. Hütsüeko SCERT-nü private school sürü Nagaland Heritage Studies textbook chüro jünung liro SCERT Nagaland yangnü school atsatacho tsü tsüti sümsümcho sangre apokinü mahkhang phone number 7005977967 thali 01019931515 hila chotanung müdhesohcho. Palu district tila unorganized workers ti nengdang khyüchonü registration drive thrayonung tikehnung nengdang District Level Implementation Committee for Mobilizing ko yulümta tsü atang DC yo conference hall Kohima la khyücho. Secretary Labour and Employment Anthony Ngullie-nü anguchirüti sürü unorganized sector la akang thai thüro lanü thanyangba taku la nguchi yarü akang khata la nguchirüti apüm te e-Shram portal la aneng thrayonung kohnung eba müdhesohcho. Deputy Commissioner Kohima Gregory Thejawele-nü yoba tsü Ministry of Labour and e-Shram portal tsü thrichehnü national database la unrecognized workers ti nengdang khangthru jücho lile. Assistant Labour Commissioner Vikiluto Naki-nü hiri nguchirüti khyang arüh nguchiba ko social security schemes ti la achingcho jünung khyanglang müsuchehcho lile ko hiba la aneng thrayoba khanglang anguchirüti ko kikhang mütsa tsürü accident tikeh khangla accidental insurance tsü Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana pohki lakh 2 jünung lile. Nagaland la atang Covid atsa asi thüre khüdu rangchehcho, hikhu yorüta atsa münü liba tsü 31,067 lile. Hütsüde aro nyitsarü 15 akyangba ngucho, ade ta shila atsangnangrü arüh 29,777 akyangba ngucho. Ko mütozah nyükhüdu hiba atsa lanü sücho, hiko asü tikehba tsü shiki 662 khiyonü lile. Ade yangliza la atsa mününü liba tsü 75 lile. Chief Secretary J Alam-nü State Level War Room on COVID-19 tsü Nagaland State Disaster Management Authority, Nagaland Civil Secretariat la thali yuzeng müchüro jütashi throchehnü liba müdüm la nguchinung müdhesohcho. State Level War Room la nguchinungti tsü hütsüyolang data khyüpülungba, UCD khyüpülungba, yuzeng birü papa yang report chichaba ko yangliza la COVID-19 nengdang District Task Force papa yang achingketa nguchi hiri apüm tsü Nagaland State Disaster Management Authority nü hüküm nguchi wünung lile. Department of Information and Public Relations, DIPR nü nyümong anyüh Intensive Crash Course on Live Sound Management yo anyichoba chonü yaba tsü ata DIPR Conference Hall la tikehcho. Director DIPR Z Tokishe Sema-nü trainees ti te arüh nguchichi müdümla mükang müsha apishu ko atsa thsasohnung nengdang mükap nguchinung thsachicho. Abinü nübi ko anguchinung asi nyichonü arüh yo nguchiti la tungte kyo tsatsa nguchinung changtacho. Yuchorü adrong te Director ko Peto Music and Film Academy Dimapur Kasheto Kiba-nü Live Sound System Configuration on Live Sound, External Analog Processor ko System of Corrections and Configurations ri nengdang alaa tsü yu changtanü dikehnü anyichoba chacho lile. Ko Indiarünü COVID-19 vaccination crore 100 chinung nü thingkeh thsa yobaba la ako nguchode müchang All India Radio-nü doctors, müyurüti, nurses ko hiba nguchi ako ngunung thsa sürünü trozehcho nguchiko apüm te akünyang ko anengse jüre. Ihsa yanglilü hiba anengkhong crore 100 jünung thsa vaccination jünung thsa ako ngunye ate yingcheh COVID tsü ihsa nengdang müthümeba lile. Hütsüeko anyiyarü apüm te mütozanü vaccine khyünung kihchire ko mükang müsha liba tesü vaccine khyüchosohnung nengdang anyichoba jünung kihchire. Tsüti bekhyah anguchinung lang asang lede abi tümtichi hinung feet 6 atuka social distancing yopanung ko akheh ko aro mitsü lede müsanü yopanung. COVID chah chingkeh yusi ko akhakümba khyanglang National Helpline Numbers 011-3975046 ko 1075, State Helpline Number 1000155019 hila chotanung konung. Yusi changkanung shilüm tungte yusi khüdubi thalire. India-nü nyitsarü crore 100 khyang COVID-19 vaccine jünung la ako ngucho. Union Health Minister Mansukh Mandaviya-nü Indiarü ko COVID-19 vaccine crore 100 chungcho amüdhe thsa khi ko film müzeh jücho lile. Ko Nagaland-nü Police Commemoration Day nyümong amüdhe thsa police rütinü akang khakhuchi jüba lümkehnü müzeh mungcho. Chingyang nengdang yusi hilanü changkare ate nührünü jünirü tsisa mülung kunü longmikhi thsacho yuchinung.